Hello guys, good evening. Good evening jatana na ha sadik na ham. Ang kasi tini video kaimen ke kaisa kok sana bagise. News nung manita kaisa. Kami dah hoda kaya ni bini buphayung Bwtharjak manita ida bedo wahine. Waisha puruse Swkal ni beri masa Bwtharjak mani na busa kaino man jaga Bwtharjak inke meya news kango inke hoda kaya ni bini buphayung Bwtharjak Swkal bu kaisa borong ni busa made thui mani teyi bo bedo kalaye bini mo ho hinta inke sin Debbarma rokem tangi aba atike amo atike bolai ba aba tang atike busini buoi ama haike Bwtharjak nang ba sin borok khai te kha siliya tai wan chungna bodang liya bedowa buti bedowa bo ang kaisa bo saimiya bedowa ke bedowa rok bedowa gereng ke borok bothai mano haida abo ang kaisa kun chongi maya ke jotin nok saji ang ganona kande inke bicara hasai khai dita na tangi abo mokolok bo uri thamai ka bo bottom rok bo kari ka bo hoda kanya bin bo phayung ta bin bo sok kaisa kap te sai tong mane ekdom khai rok soka ekdom khai rok soka abo na ang masana mo sunggo Debbarma titi Debbarma kising Debbarma tangale atike Bwtharjak nang ba na motai atai hindi rok na motai atai bata mo kri tong ba motai atai rok bata mo kri tong ba motai na joto na bisas khalayo ang mo bisas khalayo joto bro na bisas khalayo ta to ba ama haike Bwtharma rok ke ang sa geta boi tok lai ya tike ngo mani inke oje ngkom be no je pasama de no khayo ni hin mani bo ja kobi ja nok khna hin no abo mane bono khayo hini bokai chongi da man kha inke amono langkan no atike bona ni ko ya atike bosini boi ama haike bothal mani saya para ni borok botam kaisa abo ko rule hamza ya ta ang ama hairo go bothal mani rok no inke no rok sa se tang ti ama hairo ko samane ama haike ji khaima nongke tanggo wanchano nge khaimi ang nang ba hino sin Debbarma ki sin Debbarma no motike thira sin inka ma sung no ji rong sinai bilena sin to phana kaluk sinai bila hino aporo ekjana aporo dujana thiyo boy Bwtharjak go ta nijini borok bai Bwtharjak go ke sin borok khai tai beforo bari sinai ba ko bobo ji nong sinai tana sin borok wan chuna bodeng ke amate haike borok bothamani kaisa ang jajagya jotono no ta mane ta jole di no ang hai kok saman no inge omo hai ro kai ta bolai ta bothalai di no rok jete bo jete sahe kam tang tong inge bo no kam ke bojok di tai ati para wo okra sakara rok long hai ta na sok di rok long ati nang na song rok long na inge ba bisar asal phana kala di ta na ke jote yang cái to abo apro na apro ngai ta to bo amo bedowa kereng bedowa ta ma ang bo kai sai mi a puti bedowa ro ga bang sai mi a ang khne ko mo hai ro bedowa kereng ngai bo Bwtharjak ni kharam ga ekdom khai man sak soka bin family dong no kam nei mong ko bo ri ke bini bihik nang kha ekna ang bo jomote ko kam ko bujia inke je bini busuk kok samani nong kai tang buji kha ekdom bokrok rok kari kha ni khana mokol lo kok sak kok thang pai ke rok ni so ekdom bolai soka bu sini bu se Bwtharjak ni khana bo busuk du khong khana na abo boi thu himani bai si ko kai boi se thu yung kai busuk ko stong khana bo busuk ko stong khana na inke amona ang san mo chungo no rok mane ama hai rok khai ta bulai di no saya kalau yo hai ro kai bolai man no ang kai sa ja inki no ro nakat dia no jati no ro ko kai no ro ano okok no ang okok saman ni no bahai ma tong no ano comment kai sa di je sa sang nai ro ko kai bata sa je ko ba sa je to bon no ro ni than ni no to bo sing de ma ki tin de mo hai ro kai Swkal mo tai ro ki nei Bwtharma ne kai sa ki cha pho no hamza ya tang ki chapana hamza oma ke Bwtharma bagi yomon bagi nang mutike ma pai ka kok sana hinai inke tangile Bwtharla nang ba na oma hai ro ka ta Bwtharla ti jotno ka ham ka tong la ni jot than cha khai tong na ni
bunyi to phan nó chỉ dừng bất kỳ sức lực mà nó dừng lại nhưng là trên to phan sức lực đi tòng bunyi to phan cái bất sức sai tòng bunyi to phan nó một cái bất thà được khăn này bele Swkal một tay đó cái này đó các bạn nó anh kia mình ba cái nàng asung nó có cái sản một số anh kia nó được chuẩn bị anh này con nó ham ra cái tòng anh kia subscribe khai này tập bọc đi anh kia like khai này tập phải đi tới comment khai này tập phải đi càng cho tụi nó khôi lùm cá để cho tụi nó sai đi cả bye